Hih lam ah September sak hi na, tua khit ciangin ah hiah buh pen hih bang dan ah hiah kisuan e, hiah buh suante maw, kizo to zenzen pah zelzel dan hi e, hih danin maw. Hih dan hi hiah U Han makai khin. Aman hiah buk ciang, buk pam ciang zo ta, tun i setsia i cianga. Hi na, tun a suante in hiah khang lam khempeuh hih ti phei teng zo ta, a sak nihna zo ta, tun a thumna hih kipan ta maw. Hiah hong pan ding, hih pheiphei ding, hiah hih pheiphei ding na, hiah hong suan phei ding, hih zong zan nia ka hawhsa uh maw, hih zan nia set tak ka hawhsa uh, hiah set tak ka hawh, zingsang ka pan sawm uh ciang hiah setsia cia tun lamlangin hong bawlsak hi ai maw, hiah hong bawlsak hi. Tun hong bawl theih leh kipan ding in ah, hiah zo ta i cia hiah kahto ding, hih pan hih phei ding maw. Set tawh hot leng tuni pen hiah zo ding, hih khawng pek hi lo, sak khawng zo ding, tu kal zo mahmah ding hi a ngei. Amen, amen, amen. Hiah i buk maw, i ban hi, nahtangte hihte pen nungah ka suan uh hi, nahtang nungah ka suante uh hi, hih dan ah hi de, hih bang dan hi. Hiah buhci buatten tang lo ahih cianga, buhci buatten tang lo ahih ciang hiah buh suan teng zong a huh hi. Hiah. Hih takah i nu. Ong e nu. Hih takah kua le guai lam. Hiah buhci. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua hi. Kua takin buhci a buat hi. Ziahziah hi dan a buhci a ziah ta hi. Hiah U Khup zong ECC. Aman bel hih teng a nai dih ECC maw. Nitak ciang sakawng a duh diam, a duh leh om dih. Ta hin ciai sakawng. Hiah U Khup. ECC. Sakawng. Amah a kileh dih sakawng ne kha lo dih ci zen e. Na mai sam e. Hiah. Hiah bu hi tak hi. Buan kei e. Ai na ei koi ngak dih lai maw ha. Hih na hih banga hiah tui tung ai cia hiah tui tung ina hiah. Banga hiah tui tung hiah tak le ting tak hong le suk ina hiah. Hih ci buan kei maw, hiah buan kei buk teng pen, hiah buan kei. Hiah buan kei, hiah buk sungah. Hih bang dan hiah, hiah a kigiak zihziah maw. Hih bang dan a hi na, hih dan a kigiak zihziah hi na. Tua ciang a, hiah. I tunna pen, hiah, hih tan hi, tuni ka kuan kik ciang, hiah, hih tan maw. Hiah U Hang Bai hih i buk tawh kitang na zo ta. Hiah ngakhuk i cihcih pen, hih teng hiah, hih ngakhuk hih. Hih lam kuk in ah, hiah lam dai maw. Tua pen haksa mahmah dih kicihna pen hih lam kuk hiah lam dai cih pen hih teng hi ei. Tua ciang hiah i ngakhuk maw, i ngakhuk hih dan hi ei. A tui dim le din tum dektak phial ding ci dan maw, hiah ngakhuk sak nung pen hi ei. Hih pen ngakhuk sak nung pen hi ei hiah. Tuna buhsuante pen hiah hih ciang tung ta hi zen ei hiah. Hih ciang tung ta maw hiah. Ciang tung ta buhci buatten tang lo i cia hiah hi ding. Tuni bel tu kal bel zo mah ni. Tuni pen sangkah ni thum ni hi ta in ah hiah a zang kaih khempeuh pen tun ah, Hang Bai in zo ta sak, a sak nung khawk pen kai. Tuni hot kipan, nitak ciang hot lai ding. Tua pen a zang khawk kim lai cia tua bawl kul. Tua cia tun hiah khai tua hi tak tung ta. Ina ka om mai na zing cia a hot pen tuni kizo mai thei ding. A hot pen tuni kizo ding ina a suan pen bel. A suan pen hong daih nak leh zing ciang kizo ding. I num mang ei. Zing ciang kizo ding i num mang ei. Tun hiah suante hi tak tung ta. Tua lo hi khangsia khempeuh. Khangsia khempeuh kizo hi ta. Kipan ngakhuk tegel hi ge hi taka ngakhuk le hi pen sem lo ding cia i cianga. Hiah tun sem lo ding hi phot ma. Hiah khaithawn zangkai sem mahmah ta. Lawp mahmah. Tu zingsang bel hi taka kei hot hi na. Khawk gawm ai cia ka hot hi na. Suang tam lua ka khe liam gawp lai. En hi teng zo le hiah kipan pah ding uh hi pah ei. Tua ciang buk kong at khawk nih khawk thum le saka khawk nih tua teng bek cian lai zing ciang bel kizo in om ing ei.